Ready? Let's continue the conversation. Siap? Yuk lanjutkan percakapannya. What's your favorite food? Apa makanan favoritmu? I love fried rice. Aku suka nasi goreng. Do you like spicy food? Kamu suka makanan pedas? Yes, but not too spicy. Iya, tapi jangan terlalu pedas. What's your favorite movie? Apa film favoritmu? I like romantic movies. Aku suka film romantis. Do you watch movies alone? Kamu nonton film sendirian? Sometimes. Kadang-kadang. What kind of music do you like? Kamu suka musik jenis apa? I like pop music. Aku suka musik pop. Can you sing? Kamu bisa nyanyi? A little in the shower. Sedikit di kamar mandi. What time do you usually wake up? Kamu biasanya bangun jam berapa? I wake up at 6. Aku bangun jam 6. Wow, so early. Wah, cepat juga. Are you a morning person? Kamu tipe orang pagi? Not really. Sebenarnya tidak. What do you usually do on weekends? Kamu biasanya ngapain saat akhir pekan? I relax at home. Aku santai di rumah. Do you like traveling? Kamu suka traveling? Yes, I love it. Iya, aku suka sekali. Which country do you want to visit? Negara mana yang ingin kamu kunjungi? I want to visit Japan. Aku ingin mengunjungi Jepang. Why Japan? Kenapa Jepang? Because it's beautiful and unique. Karena indah dan unik. Do you like learning English? Kamu suka belajar bahasa Inggris? Yes, but grammar is hard. Iya, tapi grammar itu sulit. What's the hardest part of English? Bagian tersulit dari bahasa Inggris apa? Speaking confidently. Berbicara dengan percaya diri. Are you afraid of making mistakes? Kamu takut membuat kesalahan? Yes, a little. Iya, sedikit. Do you practice English every day? Kamu latihan bahasa Inggris setiap hari? I try to. Aku berusaha. Who do you practice English with? Kamu latihan bahasa Inggris dengan siapa? With myself and YouTube. Dengan diri sendiri dan YouTube. Do you like speaking with native speakers? Kamu suka berbicara dengan native speaker? Yes, but I get nervous. Iya, tapi aku gugup. What helps you stay motivated? Apa yang membuatmu tetap termotivasi? Seeing my progress. Melihat perkembanganku. Do you believe everyone can learn English? Kamu percaya semua orang bisa belajar bahasa Inggris? Yes, absolutely. Iya, tentu saja. Including beginners? Termasuk pemula? Especially beginners. Terutama pemula. What advice would you give them? Nasihat apa yang akan kamu berikan? Don't be afraid to speak. Jangan takut untuk berbicara. Even if it's not perfect, meskipun tidak sempurna. Yes, that's how you learn. Iya, begitulah cara belajar. So, should they start today? Jadi, mereka harus mulai hari ini? Yes, start now. Iya, mulai sekarang. Can everyone really speak English? Apakah semua orang benar-benar bisa berbicara bahasa Inggris? Yes, because semua bisa bahasa Inggris. Iya, karena semua bisa bahasa Inggris. If this conversation helps you,
like and share this video. Jika percakapan ini membantu kamu, like dan share video ini. Subscribe and keep practicing with us. Subscribe dan terus latihan bersama kami. See you in the next video. Sampai jumpa di video berikutnya. Halo teman-teman, welcome to Semua Bisa Bahasa Inggris. Di sini, learning English is fun, simple, and for everyone. Yuk belajar bareng supaya makin percaya diri ngomong bahasa Inggris. Don't forget to subscribe and turn on the bell. Let's get started!